បាទលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីបាទគណៈពេលនេះគឺឈានចូលដល់កម្មវិធីបាទប្រដាល់គូមិត្តភាពអន្តរជាតិបាទគុណខ្មែរបាទស្រាសាច់ដុំបាទហើយសម្រាប់ការប្រកួតគូមិត្តភាពអន្តរជាតិនេះគឺជាការប្រកួតក្នុងប្រភេទទម្ងន់69គីឡូក្រាមតាមមុននឹងទស្សនាការប្រកួតខ្ញុំបាទសូមអរគុណបាទដល់ស្រាសាច់ដុំពិសេសគេដំណើរនៅរសជាតិបាទសហការឧបត្ថម្ភដោយហ៊ីញដាយអេធៀបាទប្រេងលំអិលលំដាប់ពិភពលោកបាទក៏សូមអរគុណដល់ភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំងឆេមពៀនមកតាមអពុលដ៏អស្ចារ្យបាទក្រុមហ៊ុនបាទខោទ្រនាប់បរោះពិតបាទងាយស្លៀកយឺតស្បិតល្អមិនរមួលនិងមានផាសុកភាពក្រុមហ៊ុនហួតជាមានសម្ភារៈសំណង់និងគ្រឿងសង្ហារឹមនាំចូលពីបរទេសបាទសម្រាប់គូមិត្តភាពអន្តរជាតិនេះតម្រូវទៅលើលោកអញ្ញាកដាគឺលោករៀមកុសលបាទសម្រាប់សមាជិកភាពបាទបង្គោលក្រហមបាទមានអាយុ25ឆ្នាំកម្ពុជា1.72 ទម្ងន់69គីឡូក្រាមបាទធ្លាប់ប្រកួតចំនួន79ដងឈ្នះ57ដងចាញ់21ដងនិងស្មើ1ដងក្នុងនោះធ្លាប់ប្រដៅដៃគូឲ្យសន្លប់ចំនួន14ដងមកពីក្លឹបប្រដាល់ម៉ោងរុស្សីមរតកគុណខ្មែរខេត្តបាត់ដំបងគ្រូបង្ហាត់លោកម៉ុងណារុងលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាសូមស្វាគមន៍កំពូលអ្នកប្រដាល់គុណខ្មែរមកពីខេត្តបាត់ដំបងសរាជសីបាទសម្រាប់សមាជិកបង្គោលខៀវបាទមានអាយុ27ឆ្នាំកម្ពស់1.75ទម្ងន់69គីឡូក្រាមបាទធ្លាប់ប្រកួតចំនួន70ដងឈ្នះ40ដងចាញ់20ដងនិងស្មើ10ដងក្នុងនោះធ្លាប់ប្រដៅដៃគូឲ្យសន្លប់ចំនួន12ដងមកពីក្លឹបប្រដាល់លេវ៉ាឌីជាមគ្រូបង្ហាត់លោកសៀវវៃលេវ៉ាឌីលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាសូមស្វាគមន៍កំពូលអ្នកប្រដាល់មកពីប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាសៅយ៉ាន់ណាងមួសៅយ៉ាន់ណាងមួបាទគឺជាឈ្មោះរបស់កីឡាករមីយ៉ាន់ម៉ាបាទគួរចាប់អារម្មណ៍ដែរលោកសវណ្ណឌឿនបាទសៅយ៉ាន់ណាងមួនេះគាត់វាយនៅស្រុកគាត់100ដងបាទហើយមកវាយនៅស្រុកសៀម100ដងទៀតអញ្ចឹងប័ណ្ណពិសោធន៍របស់គាត់ជាង200ដងបើនិយាយឲ្យចំបាទហើយលក្ខខណ្ឌទាំងពីរប្រទេសហ្នឹងគឺផ្សេងគ្នាលក្ខខណ្ឌិកៈនៅភូមាគេអត់មានវាយមានស្មើទេមានតែចាញ់ឈ្នះហើយវាយគាត់តែម្ខាងចាញ់ហ្មងបាទឥឡូវចាប់អារម្មណ៍មើលការផ្សាយគុំគ្រូរបស់គាត់បាទបាទយើងធ្លាប់តែឃើញកីឡាករថៃកីឡាករផ្សេងផ្សេងផ្សាយគុំគ្រូតែឃើញតែលើកទី1ហើយនៅបាទ CPS មិនថានៅ CMC ទេបាទដែលមានកីឡាករបាទភូមាមកបាទភូមាឬមីយ៉ាន់ម៉ាណាលោកបាទមីបាទលើកទី1ហើយគាត់មកប្រកួតនៅសង្វៀនបាទ CMC របស់យើងនឹងដំបូងគេតែម្ដងកីឡាករមីយ៉ាន់ម៉ាដែលមកប្រកួតនៅហើយនៅមានបាទបន្តបន្តទៀតបាទមិនម្ដងណាហើយឈប់ទេបាទនៅមកបន្តបន្តទៀតបាទដែលប្រម៉ូទ័ររបស់យើងហើយនឹងបាទនយោបាយកីឡា CPS នេះសហការគ្នាដើម្បីបាទប្រមូលអោតែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគុណខ្មែរគឺបាទយកមកប្រកួតនៅសង្វៀនបាទ CBS របស់យើងគ្រប់ព្រឹត្តិការណ៍តែម្ដងបាទសូរីសីបាទប្រាំប្រកួតចុងក្រោយគាត់ចាញ់ច្រើនណាស់ចាញ់បាទអត់ទាន់បានឡើងទេបាទចុងឆ្នាំនេះបាទធម្មតាចាប់អារម្មណ៍បាទការផ្សាយគុំគ្រូរបស់កីឡាករបាទសាគុំគ្រូចប់ហើយឥឡូវមកទៀតបាទសាវយ៉ាណាងម៉ូបាទសាវយ៉ាណាងម៉ូបាទរៀនកញ្ឆក់បន្តិចបាទជួបគាត់ម្សិលមិញម្យ៉ាងដែរតាគាត់ចេះថៃមួយម៉ាត់ហើយគាត់និយាយភាសាគាត់ទៅមួយម៉ាត់តែក៏អាចយល់គ្នាបានច្រើនបាទមិនមានអារម្មណ៍ថាដូចជាប្លែកម្យ៉ាងដែរយើងធ្លាប់តែឃើញគុណខ្មែរគុណខ្មែរថ្វាយគុំគ្រូមកលើគ្រប់កីឡាករគុណខ្មែរថៃក៏ដោយគឺមកថ្វាយគុំគ្រូស្រៀងជាមួយនឹងគុណខ្មែរយើងតែដល់ពេលភូមាគឺរៀងឆ្ងាយគ្នាបន្តិចមើលទៅប្លែកហ្មងបាទតែក៏មានក្បាច់មួយស្រៀងគ្នាដែរគឺព្រះរៀមខ្លែងសរបស់យើងបាទស្រៀងគ្នាលោតបែប4ជ្រុងចឹងដូចគាត់ដែរបាទចឹងគាត់និយាយមួយខ្ញុំម្សិលមិញថាបទពិសោធន៍របស់គាត់និងបទពិសោធន៍នៅស្រុកសៀមបាទបាទតែគាត់មកស្រុកខ្មែរលើកទី1មែនតែគាត់បានមានគេថាបទពិសោធន៍ច្រើនក្រាស់ក្រែលហើយហើយគាត់បានតាមដានមើលនៅការប្រកួតរបស់កីឡាករខ្មែរយើងមួយចំនួនដែរដូច្នេះអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់អត់មានកន្លែងណាដែលជួយគាត់មានភ័យខ្លាចទេបើយើងក៏លើកទៅមើលឲ្យឆ្ងាយបន្តិចទៅបរិយាប្រវត្តិវិញណាបាទប
bất tế Campuchia giống chọc nơi môn nốt cả ba rồi miền này đó nó cứ bài bon sông và tam và quay đẹp luôn bàn đằng và tôi sẽ ca bà cuốn ra chiết quân hôm nay bà so lên xây cho môi nâng quân phù mìa bà lúc bàn đến bàn mưa thì là có phù mìa bà cuốn là nâng bà thuộc khơi mà thuộc khơi tam bà YouTube mơ bà nơi phù mìa phía trên là bây giờ kia ra bà đá rung bỏ cháu á bà thay bà đá sau kia mình tức được dương ấy quay to học tức tế ở mình lại tranh nhạc nha to là mình tranh nhưng mình sẽ nhạc mong lọc ruột quay to thiết bàn vầy to là quay to lên bàn bà còn chạm vào cái quạt đư quạt mặt quạt bà chị chạy tên nè so thì xây ở trên đi đây mình đi ấy tập hùng miếng bà sao dân nắng mộ bà sao dân nắng mộ bà tôi sẽ ra một cuốn bà nhảy tức bà dường hào gọt hùng miếng tầm đó đó bà là bánh nghe xưa luôn sao dân nắng mộ sao dân nắng mộ hiệp quê hạc phung miếng cây cái là co phung miếng cun phung miếng cun cơ máy bà sầm lăng chưa cào bò rìa cho xây chưa cào bò bà cái là co phung miếng nhẹ lốt mà chạy cái tay con đỡ thuế tuột cắt bò so để xây bàn môn tôi đáy chùm hồ này đặc biệt tôi thì nếu thọ thuế nhé bà phùm mía chạ sáu rồi xây chạy tổng này chùm muốn chạ sáu chuộp đó bà là có phùm mía chả mơ xo thì xây mê này đọc lê đọc đi kìa đọc tớ đọc máu rụp tớ rụp máu đọc mà vinh đọc mà vinh thì xây ở chạ vinh đi kìa bột ở toàn vầy thế bột tớ bột máu đó đánh máu bột rụp lôi nhà cá người ta thua em cao nghệ mà cá logo sa thành đông tuột trường cấm lón nặng một trường loạn sột lấp nó mà sorry say bắn prap hơi nằng ao cá co phu miss co sorry say hạ tha đã lên trong trái trường côn khăm ai qua côn khăm ai nhưng mà chắc đâu trường cấm hạn kia nó bảo riêng cái say trường cấm nó bảo riêng cái say giang mạnh mà tốt xong mà quên thuế chược rong vào điện xây chược rong điện xây và là con phương viên của phương tài rộng một thi đo sai cho mỗi điện xây đầu cánh chược rong điện xây tốt xong chược rong điện xây cánh xin nam điện xây một cánh điện xây hẹn ngạc điện luôn điện xây lực thao nó bỏng và phương viên đã chuột chược rong nó bỏng điện xây chược rong điện xây thuế xin nam nó bỏng và phương viên và sáu dân nắng bỏng và bằng tao luôn chặt chân cung nó bao nhiêu giấy chặt tập tì môi một thằng công viên mây sầm lấp cam cua tạ chỉ tì môi cho sơn nam phơi tuyết ai soi đèn say thưa ỏi và phu miên ruộng mình lớn đấy trường lõn nè và một trường đây bảo sân nhà tôi sẽ chôn là tôi sáng tạo một cái chợ tôi tua hai nơi thằng sân viên to với mà loan xô lấp đây do cả tôm chạy vai nhưng mặt vậy chỉ biết xe và pizza liền chỉ mỗi tập đấu mà rút chít cản tại pizza sẽ không biết xe kế đầm này rút chít ở quân đội này tu thạc cao của thằng cầm thí prem sinh hiện đại chỉ ở quân đội phát triển cầm lăng chém biến ở quân đội kho tập đoàn bộ đội vẫn ở quân đội cầm hồn ô chia và tôi sẽ nói cao của chị bắt đầu quân khmer bạc chỉ muốn quân phục mìa và là mình chặt áo và mày cắt áo được như thế đấy và cùng mía là môn hóa dương mình là bông thai bay và cái bông thai bay thì không thông nó bông thai bay là mình cứ sáng áp cuốn tiền to và kia sài thì bà ca là người dây chán rừng có đùa rồi bông và cùng mía hóa chết là bà làm dương bà quát là quát nâu răng băng nở rời và nó bông là có phù mía toát thuê là có phù mía giá mạch toát nâu chư chương luôn này đư và mọi đư giả tha bảo phơi mà ngất bánh bảo đư nơi lưu sản viên khám ai và thao tha tê bà đa mình chui và chọc bạch từ hơi bạch đọc group tài mà đón mà thua ở là cô phu mìa và sơ gian nắng màu và hai cửa tham môn kia tha và so để xây khăn cửa tham bạn này và mơ ra bởi vì chia xác khó khăn nha cứ bạch chọc cả lãnh chư rồi mua là cặp phơ
nè một chương bánh trong bà trong trong thực kế nó bỏ sorry sấy thua rồi cả co phun mía mà khôi chương luôn ai bình nè bánh một chương ối một cái này sorry sấy bà một cái này trong bọc chương bên ấy bà tôi chỉ đư kháng đư bà đối với nè con phun mía score hói con khăm ai bà đư mình bàn tê luôn luôn sấy này nè cả nhà chơi chấm nè đòi bỏ bóng ca bạc khu trầm tắc tì bì bàn tay lỡ bóng cố cỡ hồn xô riêng chá xây ọc ọc xa tốt ọc xô riêng xây thường bắn chơi chấm nhé lưu cái lạc ọc phù mía bà nông bà